Tini wngkha 4 July. Tini ne hai salno Chini has Tini Bubagra Pradyot kishore Manikya o naitok sangsaro achai phaio. Bini achaima salno rwgwi. Edisi haphang ni CEM Purna Chandra Jamatia Thansa ni sal palaikha burum Thangwi. Tei rwngswrwngnai rogno suikong suilai tei chajangnai rokbo bagma jakha. O rangchakni jora Bubagrani achaima salno rwgwi. Thinangni pohor rogbai no jora swbaima jakha. Thangwi manjagwi o liter star rogno Garia Academy model tei yapri kwtal rogno. Ini wngkha 4 July Bubagra Academy sal kwtwi CEM sir kwtwi khata Kolom school district khaiphaika borno pipeline hamjakma rogoi borno ang khabrangno khunugui matong je rongjak sijak borno oro Tini school mo NGO jagao jengno health khaiphaimani bawai tamo bises ke roi Tini Bubagra to Wani sai juda, wangsok mani juda. Kono tuwi nya tini bo amo haike distribute khai tongo. Ita kaisa ko kasar ma borong muni soke asai na haike swbaima tongo nangnai. Swbaima tini kolom laikha sung hambai. Tini chung sara Tripura bai baksa sini kila bangma amsayo busung Tini Bubagrani achaima salno twiwi Thansa ni sal hunai chung hasti gnangwi palai tongo sini amsayo bahaina chung palaikha tini o jaga manjagwi Tini block president diploma thani ngui didabep ni ngui secretary teibu joint chairman YTF ni president teibu joto leaders from maximum leaders from tini phaisok phaijak o Thansa ni salo chung hasti gnangwi je palai mani hai chung Tini amsayo Wila phung sara atta jorawo na chung little star school ni student rogbai laikha kek rogra laikha kek rogra laiwe Tini Bubagrani boni hell ni prek khalaikha kaham samung tangma thung hunai chung khum chalaikha oma haike na chung borno khata kolom bag laikha nini kek rog busa laikha chocolate rog busa laikha Tini Chwrai rogno bag laiwe Oma haike boni yagulo chung phaikha Garia Academy model borcho hathai jagao phaiwe chung joto student rogno khata kolom nini chocolate rog biscuit rog bag laiwe Tini hamjakmung Tini Bubagrani hamjakmung chung labop token bo chung yapra laikha tabo o jagao chung yapri kwtal school saimarwa o jaga bo chung phaisok phaijakmung nursery school oro jaga Chwrai rogno chung Tini Bubagrani achaimani sal no twiwi rogbai hamjakmani mari tei labop token chung yapha laikha hingke omono chung o jaga thangmani pore o jaga paimani pore be Tini program tongkho joto o amchani loku rogbai chung oroni o kaisa community hall panda khaijaknai panda ni bisingtei Tini Bubagrani message Tini Bubagrani nahormung Tini Bubagra chungno toma dage teibo Tini Bubagrani sa kaham tongthung bono chung break khailaiwe khunu salaiwe chung joto palkhe Tini Bubagrani achaima sal palailai boni yagulo bo sarai hingke Tini football friendly match tongo mokhe muitlong mini stadium jagao wngnai UB Nagar bai thelakongni bisini kaisa hamjak laimung kwtalaimung football match bo songsa jakha jaumon kaisa message jotini bagwi chung Tini hawo Tini Bubagra hai leader boteibo kaham krung tongwi chungno naikoloi chungno buskango tuidului kuchuo karnani bagwi Tini rajni bagwi kok sai tongmathung chung bahaina Tini amsaiwo kami amsaini lukurogno omono kobongnani musugo je Bubagrani wansomung Bubagrani nahormungno rwktharwi chung bahaike Tini raj Tini odhikar Tini hani odhikar Tini jekunu odhikar
kok sanani odikar bahairongno tui chung chini lukurokno phainai generation rokno bahaike kereng roimano omo chung sak tharnai tani ke chini future wngkha chini chwrai rok hani banguni chung tini chwrai rok bai malai phaio chwrai rokno chung chini bobishot snai maya hinke tabokni present situation no chung jebabe কঠিন পরিস্থিতি ও মাতঙ্গ chini tiprasa rok bahaino ngui thangnai hani bangni bubagra naharu jate chwrai rok boroni future hathung je pro chini bubagra kok sakha hinke chini bobishot ni no si kok sao chini buma bodol ungthung chini brei bodol ungthung chini sikla jubok rok ungthung future ni kok chini bubagra je pro sao thinango chung bahike buskang agok laimanai chini economically socially chini politically je chung bahike develop khaimane bos misi chini bubagra sao ge chung bono no tabok chwrai rok no buskango songoi boroni bobishot no sana laibani bagwi boroni bobishot kaham khainani bagwi joto no chung buskang agok laiwi him laiwi o Thansa salni bisingte yapri selai tong asung nestung joto no hambai Bishiburum no chibri mataini hamari bai kaham kerengki tidul jagai tongma bagai tini kharchi eba chibri mataini o kathar shalo wngkha kupur bai khulum lai jao te shui jao Titi edisi haphang ni bakhaktui jotto khajani lukurokno kharchi eba chibri mataini hamjakma te khakaham yapharo chini mataini hamari chingmanmang no tongthung